hite guarni de patahama doh guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doh guarni ton di perbadia amin. Na tamado biru-biru nang tarbului manjalu hagugu undot hamuram dot hapistara dot sahala dot hamuliaut hasangapon dot puji-pujian amin martanian mahita ali amanami jala di batanami para siroha nasumurung doho tudi jumma manusia nunga dileono anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami manau haleau do siak dibagi kola mate tersila asa malua hamisian kongkoman nesibulis sai parohai mahami mamikiri panaon ni anak asa maruli hami marhili siani dihasisan di dosa doh dihadua sian hamatea badu hadimu asa dapat hami hamuluan saliling-lilingna marhide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak hakolongan di roham amin. Udul Marende mahita sian bukede nomor 440 sia ayat sada. Nuaing porsea di jamita nami jala tangan ni Jehovah tungi sema nau tumadasa ay si burdo ibana tubu somot tubur dia dopan ni buhina jala somot tunas siang tanu na mahia dan adong inauli ni rubana manang hamuliotna yahu idahami ibana dan adong rubana ubain si halomohonoton ibana dileai jala dipasining dolma do ibana bau ana somal mangai perdangola do sahit ibana pola ditabunion halak buhina maradokun ibana dibahen leana jadi dang pola huraju mihami ibana tongon do akka sahit tai diusung ibana jala akka pardangolatta di porsan alai anggur hatta maddo debatado mamisang mamukul doho pasipal ibana habe ala ni pangalosot ta ibana tartulla binain ni hajatot ta ibana mabuga ape tu ibana pincang-pincang perhitian ni hasunangatta jala binain ni bugang na malum itahilala luhut do hita nilu songo biru-biru gaduk masih todong dalan nabi alai hajaton nihita sudena dihonahon Jehovah tu ibadah dipasipal pe ibana saya manaunang doang tu ibadah dang manang makuling pamanganna songo biru-biru do ibana na tinugu ni pamtu pamotongan
Jala somon anak ni biru-biru nahuhum maradu pojol masih gustik ibana. Tung naso dibuka do pamanganna. Marede mahida saya buka nomor 710 sia ayat sada turut ayat 2. Nasida ma Yesus tu nasida asa dipersilakkan. Jadi laus Yesus sendiri no mamorsan hau pinor silangi. Jadi lahu manugion ibana disuruh nasida masahalak si Simon sian kirene warna ro sian ladangna. Bu ibana ma dipaporsaton hau pinor silangi payudihut Yesus. Mangihutton ibana torop halak nang akka buru-buru nang manangisi jala mangaduhi ibana. Jadi di dopakot Yesus manasida din nama hamu akaboru Jerusalem unang maau tangisi hamu dirimu na doho anak komu nama ay naroma akka arisogot doho non nama disi mertua ma akka nahol akka ina nasodung tubu-tubuan jala nasodung panarusan disima pukau nihala madok tuak kadolo tinggangi mahami dohok tuak kator kukupi mahami ay molo somoni papahenan nasida tuhau narata aha matagamu masa tuhau nau masa marede mahita sian bukede nomor 24 ayat sada.
sadung sahat nasida tu dulu namar guar Golgata lapatanna partak kurahan dipersilakum maibana disirap dohot akka parcahati nasada tusiamunna nasada nari tuhab dirangna jadi didok Yesus ma aliyama marpamuati maruham mida nasida aidang diboto nasida nabi nahin nasidai alai di surat nisilatus masada bawa di palohot mai kuhawi odo hatana Yesus halak Nazaret raja di Yahudi jadi torok majahudi nama jaha buai ajono tuhutaido pamajalan di Yesus jala tersurat doi di hata Hebir di hata Roh doh di hata Gori dungi didok situan yang kejahudi ma kusilagus unang surati raja di Yahudi alai nanidok naima niat audo raja di Yahudi dungi dia lusi silagus ma nahu surati nang sinurat doi asadung dipersilakkan akka soldadu ibana dibuat nasida ma akka abidna diparopat mai diganub soldadu sa bagian B dukoni sappe-sappe na anggo sappe-sappe dan marpajar umat natinon sabbing dui gabe masih patohan manasida unang mataribahion martodung mahita taring kusi manang diisay jadi jumpang ma surati namadok dibagi nasida do abitu todung do dibahit taring tu sampai tu marende mahita siat bukada nomor 72 ayat sana si ibana akan eleng-eleng uluna mando ho alohai coroi jala pajok jokos sa di bagasan toluari palua diri olo natutuho anak ni debata mijur maho sian hau binarsi lagi sumantus pangaliai ni akasitua ni malim si boto surat do situa di bangsoi ai didok bedu ia na asing di palua dirina so tarpaluasa raja ni Israel do ibana atau mijur ma ibana sian hau binarsi lagi asa porsea hami di ibana naung dihaposi debata atau ima paluho ibana muai molo nalomoro hana ainin nado anak ni debata dua lau songonima pangaliai ni panamuni narap dipersilakko dohot ibana aidada Kristusiho balua dirin nang hamiat tong alai dia lusi donganna ibana dipincak ma ninna ma dan dia biariho HP debata
ati perap na uhum hita, uhum na tigordo na duhita, ay tajalo do uba ni papahenanta, alay ako ibana, dong diula na soture, laos din naman, o Jesus, imo daw, edong sahat ho tuhara jormi, gaden na Jesus mamado ibana, situtudo na hudohot ho, sadariot ho rabdohot aw di paradiso. Dungi jongjong ma di lambung ni Jesus na dihaw pinarsilagi, inana doho pariban na, do Maria ni si Cleopas, do si Maria Magdalena. Angko Jesus duk diida, di si inanai do sisian na haholongan ni rohana di lambung na, di dogma tu inanai, di inang di ma inang anak mi, dungi di dogma tu sisiani, di ma inang mi. Jadi olat nima di jakut sisiani ibana tuja bulan. Marede mahita siat bukeda nomor 20 sepeda ayat cada dohot ayat. Alay olat ni hosniari ro di pukul tolu bolom ma sadok tanon. Alay tar di pukul tolu di pangiar Jesus ma suarana diangkut ma Eli Eli lama sabachthani, ale de batakku buasa tung tadi konom noham. Alay umpegei ninna nadiba si anak kana jongjong di sini namanjo si Elias dewi. Jadi dum di boto Jesus nang marujung sa luhutna asa jupang natar surati ninna ma mauas a. Jadi adong madesi isian ituat na asomi. Jadi diputongi nasida ma di baga satuat na aso. Di palohot mai tu sada tolong laho manurduk kon tu pamangan na. Jadi dung jalo Jesus na asomi nin nama nunga maruju. Dungi mangulahi marsuara nagugo ma Jesus nin nama. Amang tu bagasan tanganmu ma upasahan tondikku. Jadi dung di dok songoni di pauduk ma uluna tosma sana jog mai.
Amin. Udul Maidah. Ketika siat bukaida nomor walu ayat syahda dohor ayat itu. Jadi idama laos dina satu begini mariba mahire-hire nadi bagas joroi sian kijang rodi toru dungi humuttal matano mariga ma do akabatu mamat mukka ma do akatanoman dungi hehe madaging nin torop nabadia akanamudu bisi gaberuar sian tanpani rodo nasida tuhu tanabadiai pataridahun nasida tutorok halat alaidung diida induk ni soldadui ramdo akadongan na najumagas jisi lalui ro diakka namasai mabiar si tutu manasida ni nama tutu doon anak ni debata jadi sude natoropi namarluh mainodun masih topuk adorana marnida namasai laus mula ma marende mahita situ kede nomor 412 ayat sada.
di situ boru-boru nama natap-natap madau-dau. Ima akanau mangihutun Yesus sian Galilea batureho ibadah. Jadi ala tomonari parhubasan di pesta nabalga naing maunang diau kinarsilang akabakke nyari sabadi. Alani dipangidu akka jahudi matu silatus asa disuruh mangarosak hai-hai nasida jala dipaicu. Gabi Roma akka soldadui dirosak mahai nai naparjului somonido dongan nanarap tersilang do Yesus. Alai dong sahat nasida tu Yesus diibdana naung sanga mate ibadah. Gabedang dirosak di hai-hai na. Alai ditulakon sada sian akka soldadui ma mundi-mundina tu adora ni Yesus. Manigor puas ma siani mudar mardongan ai. Namar nida saido nama katidak ni. Jala sintong do nahina tidak konai. Ibana do uboto sintong ni naida nai. Asa angkian dohot hamu persea. Ay nama sadui asa jupang natar surati namadok dan jadi pongkolon oli-olina. Marende mahida siang bede nomor 622 ayat saja. Jadi lumbot ari di hari parhubasani ima patujolo ni hari sabat Roma si Joseph sian Arimatia na masuk raput godang halak nasangap na maima di harajau ni debata di patomos marohana lahu bom tujolo ni silatus mangido bakke ni Yesus. Jadi longang rohani silatus ala naung mati gabi di jauh malek nani disukun mana nang lele mati asadung ditakasi isian lek nani di pasahat mapakke itu si Joseph. Jadi dituhor si Joseph madagangan dipaicur maibana alai Roma nang si Nikodemus imanang Roma nopo Yesus purngin na jolo dibuat mamir na marsar aloe harga 100 hati dungi dibuat nasida mapakke di Yesus dibaluti ma dagangan rakdohot na hususi mangihuton adat pananoman ni Yahudi alai adong mana mardonok kon hapa jalan nai sada porlak. Jadi di bagasat porlaki sada tanoman naik baru nasodung hapeahan di manang ise dope asatu si nama dipiakon nasida Yesus siala ari parhubasan di Yahudi ay jonok do tanumani dungi digulang mabatu bolo tu baba ni tanumani dungi lao manasida alai mangihum doa kaparupuan naung matungani ibana ro sian duat Galilea dibereng nasida do tanumani ro di parpiak ni bakke dungi mula manasida paturehon akka na khusus ro di miak mir jadi manipat ari sabati so nasida mangihum topatiki alai torang ari nai
namangihut tu hari parhubasani marluhut maak kasituan imalim pro di Parise tujolo di silat akanin nama wingot hami tuan nami naung dido pangasii di namangulu do pe ibana na hehe maau diari patulu atong dokon ma majaga tanomani sahro diari patulu asa unang ro akasi sianna manak ko ibana sianna mate gabe moa mau si pauto to parbudi sianna parduli jadi diduk silatus matu nasida togio namu ma parjagai lao mahamu mangaramoti tanomani dipajagahu uhud ma disahati badui maret de mahita sia kede nomor 570 sia ayat 1 ayat 2 ayat 2 rit mahita juga tapaujung ma ulodda di bagasatikyo rat mahita mandok di tangian hato patay ale manami na di Banu Al-Hijjah sai pinarbadia mangwarma sai Roma harajon sai saut malomo ni roham di berotomau sama na di Banu Al-Hijjah leon matuhami sadereon hamuluan siapari sesa madu sanami somong pane sanami di dosa ni dongan amar dosa Tuhan unang hami togyo tu pangunjunan balua mahami siat pangagu may odo na puna harajam do tagukun rodia sangapon salili nililing na di pasu-pasu jala diramoti Tuan de Batamahu di sodakot Tuan de Batama buhina tuho jala asima ruhana midahu di dopakot Tuan de Batama buhina tuho jala di pasar Muhammadamena tuton dim Oras madihita selutna selamat pesta pernikotan Arya Mamate di Tuhan Yesus Kristus. Oras madihita.